Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sesama pecinta seni dan tradisi silat Minangkabau. Kembali lagi bersama kami, Silek Paguruan Harimau Balang Tigo, aliran Silek Pulau Taralang. Seperti biasa, kami latihan rutinitas setiap minggunya. Baiklah para penonton, dunsanak di mana saja berada, khususnya pecinta seni dan tradisi Minangkabau. Kali ini kami kedatangan tamu, salah satu orang tua kita, pecinta seni dan tradisi silek Minangkabau, yaitu Pak Mawardi. Pak Mawardi Koto. Pak Mawardi Koto, suku Koto. Suku Koto. Pak Mawardi, terima kasih telah berkunjung ke sasaran kami. Mudah-mudahan silaturahmi kito sesama pecinta seni dan tradisi silek Minangkabau tetap jaya lah hendaknya. Amin. Tentunya para penonton dunsanak di mano sajo barado, tidak sabar siapo sabananyo Pak Mawardi. Mari kito berkenalan samo beliau. Jadi Pak Mawardi kampuang di mano ko? Bukit Tinggi. Bukit Tinggi. Ampek Aceh Canduang, Bukit Batabuah. Bukit Batabuah. Di Gunuang Marapi tapeknyo. Oh, di Gunuang Marapi. Di Gunuang Marapi, di Gunuang Marapi apo di kakinyo ko? Di kaki Gunuang Marapi. Di kaki Gunuang Marapi. Kalau di gunuang ni Kapundan kan. Iya, iya, iya. Jadi kampuang asa di Bukit Tinggi. Iya. Jadi di siko di Pekanbaru di mano Pak tingga? Di Jalan Riau, Jalan Panglima Undan. Ah, di Jalan Riau. Sajak tahun barapo Pak masuak ka Pekanbaru ko? Tahun 96. Tahun 96. Sabalum ko di Dumai. Iyo, iyo, iyo. Itu masih bujang tu? Ndak lah, bakaluarga jo. Oh, lah bakaluarga. Tahun 96. Iyo. Jadi, tahun 96 marantau lah namo ya. Nah, marantau. Namonyo awak urang Minang, marantau ka Pekanbaru. Jadi apak, sajak bilo Pak baraja silek tradisi Minang ko, Pak? Kalau ditu sajak bilonyo, wakatu masih tamat sekolah baru, umua 15 lah baraja. Umua kiro-kiro tahun 75. 75. Iyo. Nah, sampai kini. Jadi memang sajak remaja bana umua, sajak bujang ketek lah sajak bujang ketek lah baraja. Iyo. Jadi beraktivitas di sela-sela aktivitas basilek sajak umua 17. Sajak umua 17. Sampai kini ko. Sampai kini ko. Semangat Pak Mawardi sungguh sangat luar biasa. Yang maaja terakhir umur tahun 2000. Tahun 2000. Ah, sudah tu, tahun 2000 tu sadang rami tu. Sadang rami. Rami, lapangannyo di Pasar Kodim ko. Kantua auditor militer. Iyo, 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 iyo. Ado anggota kiro-kiro 50 urang tu. 50 urang anggota tu. Jadi, vakumnyo tahun 2005, dek awak lah kesibukan, dek manggaleh, iyo, anggota pun tentunyo lah bapencar leh. Iyo, iyo. Ado nan ka Malaysia, nan ka Medan, apo, nah. Jadi, vakum sajak tahun 2005 tu. Sajak tahun 2005, vakum. Iyo, vakum. Jadi, apak mulai maaja ko bilo, Pak? Mulai maaja dari kampuang dulu lah maaja juo. Oh, dari kampuang lah maaja. Lah maaja juo, iyo. Berarti Pak Mawardi baraja basilek tu ado duo versi lah. Ya. Ado urang baraja hanyo untuak dirinyo sendiri, ado baraja untuak diri sendiri dan untuak diamalkan, untuak diajakan pulo kabake sanak kanakan, kan bitu? Ya. Ah, iyo, iyo. Jadi di siko sasarannyo di mano tu, Pak? Kalau untuak kini ko? Kalau untuak kini ko di rumah ajo, kadang-kadang di lapangan bukik. Lapangan bukik, lapangan bukik. Panglima Undan tu. Kalau ado anggota tibo agak rami saketek, bawa ka lapangan bukik. Oh, ka lapangan bukik. Kalau surang baduo di rumah ajo nyo. Cukuik di rumah sajo, ya. Tapi silek ko ndak tertutup lo kan, dalam arti kato khusus anak keponakan sajo kan tidak? Ndak. Yo, umumnyo silakan. Ya, silakan. Nah, itu yang penting. Jadi, ndak tertutup, iko untuk umum. Bagi Kalau dulu kan iyo, dari niniak turun ka mamak, mamak turun ka kamanakan, baru ka barihan. Kalau kini lah berkembang, kan? Lah berkembang, tentunyo kito kembangkan lah. Ah, dikembangkan, ya. Ah, agar banyak dunsanak-dunsanak kito, urang-urang Minang, nio baraja lah. Ya. Kalau indak awak melestarikan kesenian tradisi bela diri Minangkabau ko, kok ndak siapo lai, Pak, kan itu. Ya. Tapi jujur, Pak, kami nan mudo-mudo lah salut kapado Pak Mawardi dengan umur beliau yang tidak mudo lai, semangat untuk basilek itu sangat tinggi. Alhamdulillah. Ah, sangat tinggi. Jadi, silek Apak ko apo namonyo ko, Pak? Kalau yang awak kini ko namonyo silek cakak ampek. Silek cakak ampek. Yo, pacah dari silek kumango. Oh, pacahan dari Asalnyo dari silek kumango. Iya, iya, iya. Jadi silek cakak ampek ko namonyo dari Pak Mawardi atau dari, memanglah paguruan dari guru ko? Ndak, nan dari guru namonyo silek kumango. Oh, silek kumango. Cuma awak maambiak yang cakak ampeknyo jo. Ampeknyo jo. Iyolah. Jadi, kok diagiah namo silek cakak ampek. Cakak ampek. Iya, iya, iya. Iyolah. Itulah para dunsanak ambo di mano sajo barado, bincang-bincang ringan samo Pak Mawardi tentang profil beliau. Beliau berasal dari Bukittinggi, baraja basilek samanjak umua 17, dan manjadi guru silek ko lah cukup lamo, Pak, ya. Lah cukup lamo lah. Lah banyaklah mamakan asam garamnyo. Mudah-mudahan dengan tampilnyo Pak Mawardi dengan umua yang model bisa dikatokan indak mudo lai, mambari samangat kapado kito nan mudo-mudo, samo pecinta seni dan tradisi Minang, kalau indak kito, siapo lai? Kan itu, Pak, kan? Kalau ndak sekarang, kapan lagi? Kapan lagi? Kalau nggak sekarang, kapan lagi? Ya. Kalau ndak awak, sia lai? Sia lai. Ya, ndak ka mungkin ka urang lain. Nah, iyolah. Baiklah, dunsanak, para penonton di mana saja berada, demikianlah bincang-bincang kami dengan Pak Mawardi Koto, Pak, ya? Pak Mawardi Koto. Ah, suku beliau Koto. Salah dan kurang kami minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.